Écoute, écoute cette cassette, c'est un cri. Pas le dernier tube à la mode, pas un morceau de musique classique, un cri. Parmi des milliers d'autres, le cri de Jacques. Il parle du noir et des couleurs de la vie. Il parle pour lui-même et pour toi qui écoutes aussi. Mais tu verras, il s'adresse à quelqu'un d'autre. Il prie, quoi. Alors, écoute. Même si tu t'en fous de ce Dieu, même si tu en as marre, écoute, c'est un cri d'amour. Ici est avec nous, tant que dure cet âge. N'attendons pas la fin, pas un jour pour le trouver. Ouvrons les yeux, cherchons à tracer son visage. Découvrons le qui est caché au cœur du monde comme un feu. Mon Dieu, vraiment, ce soir, rien ne va plus. C'est tout noir dans ma tête. À la dernière réunion, il n'y avait personne. Ils s'en foutent tous. Ces copains-là, tu sais, mon Dieu, on n'en fera jamais rien. Oh, bien sûr, ils sont sympas quand il s'agit de blaguer, de draguer, de faire leur tiercé, de s'éclater autour du flip, il n'y a pas de problème. Mais quand il s'agit de bouger, mon Dieu. Et toi? Toi? Qu'est-ce que tu fais pour m'aider? Au boulot, c'est tout noir. Chacun ne pense qu'à soi, à ses petits problèmes, à se mettre bien avec le chef et à ne pas se faire licencier. Pourquoi est-ce qu'ils sont comme ça? Tu pourrais pas les réveiller, toi? Je n'ai pas envie d'une vie en noir et blanc. Je voudrais bien me remuer, mais mes beaux rêves foutent le camp. J'ai envie de me réfugier dans ma petite coquille, bien au chaud, comme tout le monde, et ne plus penser à rien, ni aux copains, ni même à toi. Quand je dis ça, je sais que je suis pas clair. Les copains, je suis un peu comme eux. Je suis mort de trouille devant le chef. L'autre jour, j'ai même pas réagi quand il disait « Vous êtes trop payé ». Mon Dieu, il y a des moments, j'ai peur. Peur de me mouiller. Peur de la réaction des gars de la boîte. Je suis lâche. Et finalement, je ne veux pas prendre de risques. Mais au fait, pourquoi je te raconte tout ça? D'habitude, je flambe, je montre le beau comté de moi-même. Ouais, si je te dis tout ça, c'est parce qu'avec toi, je parle en confiance. Je sais que tu ne vas pas me dire que je suis un raté. Je sais que tu ne me condamnes pas. Tu me crois capable d'autre chose. Et c'est pour ça que je te demande pitié. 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 J'aime pas bien ce mot-là. Oui, c'est pas au patron que je dirais ça.
Mais là, devant toi, je sens que c'est possible, que ça ne me rabaisse pas. D'ailleurs, je ne suis pas le premier. Dans la Bible, je me rappelle, on parle d'un roi, le roi David, je crois. Il avait la responsabilité de son peuple. Et un jour, il a craqué. Il t'a demandé pitié. Avec ses mots à lui. Il a osé. Il a crié. Pitié, pitié, au secours, quoi. Et j'ai envie de crier. Moi aussi. Pitié pour moi, en ta grande bonté, efface mon péché. Purifie-moi de mon offense, lave-moi de ma faute. Pitié, pitié, Seigneur, purifie-moi de mon péché. Pitié, pitié Seigneur, purifie-moi de mon péché. Car mon péché, tu sais, je le connais, je ne l'oublie jamais. C'est contre toi que j'ai péché, je ne sais plus aimer. Pitié, pitié, Seigneur, purifie-moi de mon péché. Pitié, pitié, Seigneur, purifie-moi de mon péché. Ce que tu cherches, c'est la vérité, tout au fond de mon cœur. Purifie-moi, que je sois net, bien plus blanc que la neige. Pitié, pitié Seigneur, purifie-moi de mon péché. Pitié, pitié, Seigneur, purifie-moi de mon péché. Préserve-moi d'une mort loin de toi, que je ne sois pas seul. Ouvre mes lèvres, que je publie ton nom et ta justice. Pitié, pitié, Seigneur, purifie-moi de mon péché. Pitié, pitié, Seigneur, purifie-moi de mon péché. David, il ne parle pas comme nous et j'ai pas vraiment compris tout ce qu'il disait. Mais maintenant, je vois mieux ce que c'est, un péché. C'est quand on exploite les hommes, quand on les fait trimer comme des bêtes. Et que moi, pendant ce temps-là, je laisse faire et que je ferme les yeux. Oui, ça doit être quelque chose comme ça, un péché. Mais tu sais, mon Dieu, mes copains, les nouveaux droits, la solidarité, ils n'en ont rien à faire. Ils savent même pas ce que c'est, leurs droits. Personne ne leur a expliqué. Puis de toute façon, ils y croient pas. L'autre jour, ils m'ont balancé. Depuis que c'est la gauche qui est au pouvoir, vous ne foutez plus rien. J'ai même pas su quoi répondre, tellement ça m'a fait mal. Et puis quand on voit les manœuvres des patrons, et toute la presse qui se déchaîne, soit tout là-dedans, et que m'en dit que ça n'a pas d'histoire. Oui. Des fois je le comprends. Mais avec Claire, on s'adresse tout juste là par elle. Elle me dit, la maison c'est belle. Et ta fille. Avant pourtant, le syndicat ça marchait fort. On était jusqu'à 30 jeunes dans la section. Rien que ça, Dodge. Petit à petit, ça s'est cassé la gueule, faute de combattants.
Chacun chez soi, comme dit Patrice. Aujourd'hui, c'est vraiment la galère. Et quand je regarde l'équipe, ça piétine aussi. Personne ne veut s'y mettre. Ils disent, on est tous responsables. Mais les responsabilités, personne ne les prend. Et résultat, Philippe et Marie-Claire nous ont dit qu'ils s'arrêtaient. Mon Dieu, tu vois bien, on n'a que notre énergie pour lutter. On n'a que notre énergie. Et elle fout le camp. Ce peuple-là, c'est mon peuple. Certains ont encore de la force en eux. Certains ont encore une étincelle d'espoir dans leur regard. D'autres sont épuisés. Et ils tombent. Mais c'est mon peuple. Je suis venu sur la terre pour être le chemin. Serez-vous fils de lumière? Servirez-vous les miens? Regarde-nous comme des pauvres qui espèrent en toi, Seigneur. Regarde-nous comme des pauvres qui espèrent en toi, Seigneur. Vous avez faim de justice, vous avez soif d'amour. Boirez-vous à mon calice, tiendrez-vous chaque jour. Regarde-nous comme des pauvres qui espèrent en toi, Seigneur. Regarde-nous comme des pauvres qui espèrent en toi, Seigneur. Allez debout, mes amis, parole du Seigneur. Resterez-vous endormis? Voici venu mon heure. Regarde-nous comme des pauvres qui espèrent en toi, Seigneur. Regarde-nous comme des pauvres qui espèrent en toi, Seigneur. Ne craignez pas aujourd'hui, je suis là tous les jours. Je vous envoie mon esprit, vivrez-vous dans l'amour. Regarde-nous comme des pauvres qui espèrent en toi, Seigneur. Regarde-nous comme des pauvres qui espèrent en toi, Seigneur. Je suis venu sur la terre. Ils disent que c'est ton fils, moi je veux bien, mais ça date. Et ça s'est passé loin d'ici.
pourtant, et pour ce que je sais de lui, Jésus, je le trouve chouette. J'aurais bien aimé le connaître. On dit qu'il a vaincu la mort. Je sais pas si je comprends ce que ça veut dire, mais quand je pense à lui qui a douté, qui a crié aussi sur sa croix, eh ben, au lieu de me désespérer, au lieu de me plonger dans le noir, ça me fait comme une lumière. Un homme est mort pour avoir combattu contre la mort, mais la mort est vaincue. Un Dieu s'est offert aujourd'hui sur la croix. Il est mort pour donner la vie par son amour. Sa voix rendait le courage au vaincu, le souffle aux morts et l'espoir aux déchus. Sa main redonnait le regard aux yeux clos. Il est mort, mais la vie jaillit de son amour. Un drôle d'homme tout de même. Je pense à lui quelquefois, et c'est mon combat qui me revient en tête. Oh bien sûr, je voudrais pas me comparer, mais moi aussi j'en bave, je prends des coups. Et quand mes copains m'abandonnent, j'arrive pas à les condamner. Mes copains, c'est mes copains. Mais on dirait qu'on les a bâillonnés pour les empêcher de parler. Comme des mutilés, comme des blessés. Ils souffrent et ils se taisent. Pour faire un homme, il faut beaucoup de jours, de pleurs, de sang, de travail et d'amour. Mais pour le tuer, il ne faut qu'un instant. Il est mort, mais la vie jaillit de son amour. Penser à la mort de Jésus sur une croix, ça devrait me désespérer, me plonger dans le noir. Eh ben, ça me fait comme une lumière. Ça me donne envie de tenir le coup. Tu as cru en lui, toi, mon Dieu. Tu l'as réveillé. Tu l'as pas abandonné. Et tu crois en moi. Tu me réveilles. Comment est-ce que je pourrais ne pas croire en eux, ne pas les réveiller? Il nous disait que son Père est aux cieux, qu'il nous aimait d'un amour merveilleux. Il nous a promis de nous mener chez lui. Il est mort, mais la vie jaillit de son amour. Certains pensaient qu'il venait les venger, des poings fermés se tendaient pour lutter. Plus d'un plein d'espoir l'acclamait comme un roi. Il est mort pour donner la vie par son amour.
Pourtant, des fois, j'ai du mal à y croire. Si tu existais vraiment, ça ne se passerait pas comme ça. Est-ce que tu comprends ça, toi? À la télé, je vois une telle misère. La guerre, la faim, les morts. Ça me révolte. Est-ce que tu comprends ça, toi? Les boîtes qui ferment. Moi, je vois plein de chômeurs. Et ils me disent, à quoi on sert? Personne n'a besoin de nous. On nous traite de feignants, de pays à rien faire. Et on n'ose plus sortir, on se terre à la maison. On a honte. Est-ce que tu comprends ça, toi? Les manœuvres du patron. La semaine dernière, il a essayé d'acheter Michel, un délégué, et il lui a proposé comme une faveur la promotion qu'il méritait. Mais vraiment, il nous traite comme des sous-hommes, comme des moins que rien. Pourquoi tout ça, mon Dieu? Pourquoi? Je sais pas bien, mais c'est pas juste. Si tu existais vraiment, ça ne se passerait pas comme ça. Moi, je voudrais qu'on nous trouve toujours debout, quand on cherchera à nous écraser, à nous empêcher de parler. Je l'ai dit, ça. Et je suis d'accord avec Manu quand il dit l'esclavage, c'est fini. Je viens d'avoir 20 ans et ne veux pas mourir. À petit feu ce foutu chômage me tue. Je ne vois sur aucun visage un seul sourire. Se trouvera-t-il quelqu'un qui me dira viens-tu? Le monde est beau, l'amour aussi. Toi, notre Dieu, tu es un Dieu fou, Dieu rock'n'roll, Dieu arc-en-ciel, comme un volcan, tu nous réveilles. Souvent j'ai bien envie de chialer sans raison. Je suis comme un étranger même à la maison. Peux-tu me dire comment trouver goût à la vie? Moi j'en crève ici-bas dans ce monde pourri. Le monde est beau, l'amour est vie. Toi, notre Dieu, tu es un Dieu fou, Dieu rock'n'roll, Dieu arc-en-ciel, comme un volcan, tu nous réveilles. Dis-moi Seigneur ce que l'amour vient faire là-dedans. Regarde mes mains si tu as vraiment le temps. Comme un lâcheur tu ne peux me laisser tomber. Est-il donc vrai que ton amour a tout changé? L'amour est fou, Dieu est folie. Toi, notre Dieu, tu es un Dieu fou, Dieu rock'n'roll, Dieu arc-en-ciel, comme un volcan, tu nous réveilles. Écoute-moi si tu es un Dieu qui nous aime. Tout simplement oui je voulais te demander, sur une croix qu'as-tu fait de ton fils lui-même? Dis-moi comment tu as continué de l'aimer. Il est vivant, ressuscité. Toi, notre Dieu, tu es un Dieu fou, Dieu rock'n'roll, Dieu arc-en-ciel, comme un volcan, tu nous réveilles. Toi, notre Dieu, tu es un Dieu fou. Et j'aime ça. Ça veut peut-être dire que tu as pris des risques. Et des fois, je me dis que si tu étais un vrai Dieu, tu n'aurais pas dû laisser mourir ton fils. Comme ça. Sur une croix. Et d'autres fois, je pense le contraire. Parce que aimer comme ça, aimer à ce point-là,
Mais tu es fou, toi, Dieu. Et ça m'aide à donner ce que j'ai de meilleur en moi. Ça m'aide à être un peu fou avec mes copains. Fou, ouais. Parce que même quand c'est dur, ça ne nous empêche pas de faire la fête. Tous les ans, on se retrouve avec tous les amis, les miens, et puis ceux de l'ancienne boîte de Claire. Tout le monde vient avec les enfants et on mange ensemble, et on rit ensemble, et on danse, et on chante. Oh, c'est beau. C'est beau quand il y a du soleil sur le visage de chacun. Est-ce que c'est fou que de vouloir le bonheur de tous? Dieu fou, réveille-moi. Rends-moi fou de mes copains, fou de la vie, fou de moi, et fou de toi aussi. Ton fils a dit celui qui est né de Dieu. Mais pour cela il faut toujours être au moins deux. En regardant autour de moi tous mes copains, je vois qu'ils veulent toujours marcher main dans la main. Comme un volcan, là où s'unit, toi notre Dieu, tu es un Dieu fou, Dieu arc-en-ciel,